571 год после рождения пророка Исы, мир ему. В 12-ю ночь месяца Рабиуль-Авваль на Мекку снизошло несметное количество ангелов в виде птиц в райском сиянии. В эту ночь с лицом подобным сияющей луне на свет появился любимец Аллаха Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Многие люди стали очевидцами удивительных признаков его рождения. В ту ночь Кааба вздрогнула и рассыпались идолы, размещенные на ее стенах. Погасли ритуальные огни огнепоклонников, которые не гасли тысячи лет. Прекратились голод и засуха. Милость Аллаха снизошла на землю, и год тот был удивительно плодородным от избытка благодати, воцарившейся на всей земле. Elçi sallallahu aleyhi ve sellem tehir ve tavoju elçi ve khatamın nabiyyin peygamberiş masbı ve peygamberiş tehri mahartu adajviyen ve elçi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem elçi sallallahu aleyhi ve sellem zango çandense bozumna rariç alma qiyatamun oluş شيء قمن يقي تيشم ويان تخذا ولش اشت خن الچو صلى الله عليه وسلم اشتدا شي خرج خلق ان يقير اصحى فير شي قاع بلغلون جلوش از فياش هن نور يرك دنيا نور دوالش اشت خن فير اشت خن دولش. Пророк Мухаммад, да благословит его Всевышний и приветствует, с молоду отличался исключительной набожностью и благочестием. Мухаммад надолго удалялся от мира и суеты в пещеру Хира, горы Нур, возвышающейся над Меккой. Именно там, приблизительно в 610 году, когда Мухаммаду было около 40 лет, ангел Джабраил сообщил ему, что он является посланником Аллаха, и приказал запомнить первые откровения. قلتنا صلى الله عليه وسلم يعني لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين شخصك إم دلا موات إيمان قاتش مدى سجي سوسن دوق ويزلت يعني شي ديال يعني شي ديزل مسدو أدم دوقا سوسن سيجيزي يعني قلتنا صلى الله عليه وسلم. Для мусульман рождение пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, самое великое событие за всю историю Вселенной. Известно, что в исламе есть только два праздника – Гурб и Мархаш, но день рождения посланника Аллаха, хотя и не именуют как праздничный, ценнее и значимее. Если бы не рождение пророка, мир ему и благословение Аллаха, то не было бы абсолютно ничего, ведь все сущее Всевышним создано ради него, своего любимца. أغبسهم دال خطأ جو أدب ديال صمد أدب از تهر زمن محمد قل قول سنا خير حيان وصلوا ديال عند أدب يمرو أشي سجدته إجي حشي شبه حبيلاش سكوندا تمنوتا دي هنا حارشنك الياجا ديش حارشنك الياجا ديش سون أنسو لا إله إلا الله محمد رسول الله يعني أدي هنا حايت سخطة محمد رسول الله ديال إيش بيحزة محمد يعني خطة از واقول خير شون حيت أنا خيتها قتل دزا أدم خدواتي خير شون بس بحلو دي خير شيء في أنسو ديان ديال صم ديال إيشان إشت ديان إز تيجي ديان دال جستر أند أدب يمر ديان. Всевышний Аллах в Священном Коране говорит пророку: «Мы не спаслали тебя только как милость для миров». Все самое лучшее, что мы имеем, связано с этой величайшей личностью, так как Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, является источником всех благ. Мусульмане Ингушетии прославляют любимца Аллаха не только в день его рождения, но и весь месяц Рабиуль-Авваль, назвав его Молуд-Бот. Впервые день рождения пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, возвеличил сам посланник Бога. Когда у пророка спросили о соблюдении поста в понедельник, он ответил: «В этот день я родился, и в нем мне было ниспослано откровение». Люди разных вирдов и течений в этот священный месяц собираются для изучения жизни и деятельности посланника Аллаха, да благословит его Всевышний и приветствует. Проводятся благотворительные акции, раздают милостыню, читают молоты, коллективно восхваляют пророка, тем самым выражая любовь к Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха. Проявить свою любовь к посланнику Всевышнего может каждый желающий на Мех-молоте, который состоится 2 декабря в 10 часов в центральной мечети Назрани. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قرآن آية دقس
он айди хана, татсади хана, das nicht luqaniqi молд ist обязательно das daran der zidische salju das ja. Es ibadat das ja ist mit nicht loin. Ibadat qdoqa مش qdos diana, qdoqa diana, qdika war مش حيخ قوي, qdika war مش خواست قوي. واسمه ده شيء قرآن شو حتى ديش آية ما عن فدياش إن الله واسمه ده شيء الله يهدال وملائكته ديال ملك شيء ملك شيء الله يهدال شيء ملك شيء ديال إيش خست روشان تديال إيش سوى ذيك روشان يا أيها الذين آمنوا هم لنا يهدال إمدلا يعني دال بحاضر مدين دوقم ديان واجه حيخ بالزيوت. أول صلى الله عليه وسلم يعني سون صلوات الله وجوسجا دال التجدود سن صلوات يعني يعني أوجت صلوات آخر في آخر ديال أخيتم خب يحدث دالهم أولجين صلى الله عليه وسلم عشان صلوات الله دالهم أخيتم يخبر بجي التسخب داخل صلوات يحكر تنواخر حيدر زدوزر تنياقش عمدر بقى عبادة قرآن ديشر اشتلا مزاخوات ولر مياجدي كي تحوازر سنة دين در عيسليل دادو سنة أولجين صلى الله عليه وسلم حواخر جو عيسليل دادو سنة دين دي أسعليل در داخل دو بخانش كعيسليل در اشتتن تحوازر دزده. Пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я послан, чтобы довести нравственность до совершенства». Еще до получения пророческой миссии Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, обладал такими прекрасными нравственными качествами, как щедрость, честность, правдивость, всегда держал данное им слово. Среди мусульман Ингушетии этот месяц считается особенным, и в день рождения пророка Арсамак Аушев, как и многие жители региона, намерен раздать милостыню и прочитать молот в честь появления на свет последнего посланника Всевышнего. Deel som Godsen, deel wetswet Mohammed Peygamber Gestwees, deel she endele of she mold is de haar she die shet, deel she deel bol be bot busel mo wat saga, we merk mo baas na haar gesta, deel busel na haar masher berkat bart jobol berkat darje dolt, deel wedinga to was er molda ham solo aqd Mohammed deel da do aqd weniger. Deel berkat bol beni hat bo qatcha bodrlat bo mold bot. Sıldika hamdi ulat mıçıdı ha peygambera del sallallahu olsun peygambera molt dişirdi dal şiçarat ikhta lira lirdillah dal vajja admashta jinishta masl haman habita peygamber sindu tsanadi hon molt dişir çan dizdi dizildi hon sind isa waqt. Восхваление пророка Мухаммада является приказом Аллаха, который назвал своего любимого пророка именем Мухаммад, что переводится с арабского как «восхваляемый, достойный похвалы». Пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, безусловно является милостью для всех миров, наилучшим примером для подражания. Всю свою жизнь он посвятил религии Аллаха. Донося до людей истинные ценности ислама, посланник Аллаха говорил с таким знанием и мудростью, с каким никто не говорил до него и не скажет после. Жизненный путь пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, закончился в возрасте 63 лет. Последний посланник Аллаха ушел из этого мира в тот же месяц и день, в который и родился. Юсуп Гелисханов, Адам Далаков, Новости 24.